E whakaae ana te kaimahi e 72 tau te pakeke nō te Kaunihera o Heretaunga i hara ia. Koinei e pā ana ki te matenga o tētahi tama e whā noa iho ngā tau te pakeke i wīrahia e tētahi moua. I wīrahia a Uetaha Ransfield Wanoa e tētahi moua i a ia e tākaro ana i tētahi papa tākaro i Heretaunga i tērā tau. I mua te kaimahi i te aroaro o te Kōti ā-Rohe o Ahuriri i tēnei ata, kai te noho tapu tōna ingoa i tēnei wā, ā, hai te Hongongoi te 11 ka whakawāhia ia.